We gaan verder met Ray Neyman. Mr. Neyman, welkom. Good morning. Good morning. Yes. Everything cool? Yeah, everything good. Mi de bun. Oké, yu de bun. Yeah, man. Ray, we hebben lang niets van je gehoord. Lang no yere niks fu yu. Ja. A laatste hit fu yu, wel, un ben yere wan sani fu yu, maar fysiek, a gersi leki yu ben go kibri pikinso, rustig skin. Fa yu go nanga Ray? A e go bun nanga mi, ala sani e go bun. En ya, a no taki mi no ben de tapu a mata, ma mi ben de na tra sei e seti seti wantu sani. Oké, en ala sani san yu ben wani seti regel? Ya man, ala sani seti bun netjes. Oké, en tide yu kon na mamanten taki fu kon launch yu clip. Ya, a nyun clip fu Hope. Hope. Ya. Ya, Ray, mi volg pikinso a carrière fu yu. Ya. Eerst yu ben singi lobi poku go miti den peipa. Ya. Ma now, a gersi leki fa a barba e kon grijs, ya, dan yu e kon moro wijs. En yu teki wan tra richting now, pe yu wani power eigenlijk a mensheid fu libi moro bun nanga makandra. Ya. San meki yu wani go tapu a model dati now ini a artiestenwereld? No, mi e denki taki ini wan carrière fu wan artiest, winsi san yu e du, yu mus abi wan evolutie. How do you say that? Mi denki, ya, yu mus abi wan, ya, en yu no mus tan tapu a same level. Yu mus kren. En te yu ook tu e kisi moro, how do you say that? Experience. Ya. Dan bepaalde sani e kenki, yu e wani singi tra sani, more powerful song, more knowledge music. Ya. Sabi, san kan leri den sma wan sani, san kan tyari den sma, san kan yepi den sma. En omdat music abi wan power, yu kan gebruiki en leki wan power toch. Dan yu no mus gebruiki en zomaar e singi wantu sani san no. Sabi, dan mi altijd e probeer now fu du en moro bun. Moro bun. Ya, want mi abi experience now, dan altijd moet het beter zijn. Oké, mooi tori. Maar yu taki experience, na wan persoonlijke experience fu yu meki yu taki, ei, omdat mi, a sani disi mi miti nanga a sani disi, en a sani disi opo mi ai, waardoor mi taki no, mi singi moro go miti a richting dati. No, mi denki na a libi de so, taki ala san yu e meki mee ini a libi e tyari yu tapu wan tra level. Omdat mi eigi experience, nanga den experience fu den sma ook tu san mi e miti, san de around mi, famiri, mati, en so. Mi e check ala den sani dati nanga den sani dati mi e creëer. Ya. Yu sabi, a inspiratie e kon fu ala sei dan. A no taki na mi personal, how do you say that? Experience. Ya, experience. Ma mi e teki ala san e kon en nanga firi mi e meki poku dan. Sowieso. Ya. Ya, en a laatste poku fu yu dan yu e gi a ta. Ya. A tangi. Ya, ya, ya. Saide, want in feite, efu mi begrijp a poku bun, dan yu e wani taigi a gemeenschap taki sondro a ta yu no bo doro pe yu doro now. Ya, omdat mi e bribi taki wi leki libisma, altijd un mus de thankful, thankful? Ya, thankful. Ya, thankful fu san un abi en fu den koloku san e kon miti unu. Yu e si taki wan sani de san e gi unu a power. En mi e bribi taki wan sani de san e tyari unu. Ya, leki libisma. En altijd yu mus de thankful, want un abi a koloku taki un de dya. En tra sma no abi a koloku dati taki den kan du san un e du of den abi a, how do you say that? You can say it in English. Ya toch, den no abi a opportunity san un abi. Dan un mus de thankful fu san e kon, san un e kisi, den blessing, den lobi fu den sma san un e miti. Ya, altijd mi e de thankful, mi breiti nanga san mi abi. Mi e libi nanga san mi abi. Oké, yu kan luku ini a camera dya, dan yu e kondig a clip aan. Oké, disi na a nyun clip fu Ray Neyman, Hope, good music. Ring ding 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 ding, yeah. Neyman. Ring ding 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 ding. Efu a ibi tumsi te yu no man, fika ala sani gi Gado. Fika Bika ala sani gi Jah. Anga Gadu noiti yu o lasi. Ai opo den pasi. Ai opo den pasi. Yeah. Gadu na yu e tyari wi, na yu e gi wi a blessing. Wi libi dyayana. Yeah. Sani na fu wan ten, te yu weki a mamanten, yu mu presi Jah. Ring ding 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 ding. Yu no mu lasi hope ini a libi, yu mu tan brebe. A Gadu e save wi from misery, from misery, from misery. Yeah. Gadu na yu e tyari wi, na yu e gi wi a blessing. Wi libi dyayana. Yeah. Sani na fu wan ten, te yu weki a mamanten, yu mu presi Jah. Efu a ibi tumsi te yu no man, fika ala sani gi Gadu. Efu a ibi tumsi te yu no man, yu mu fika ala sani gi Gadu. Yeah. Gadu na yu e tyari wi. Wi libi dyayana. Yeah. Sani na fu wan ten. Efu a ibi tumsi te yu no man, yu mu fika ala sani gi Jah. Efu a ibi tumsi te yu no man, yu mu fika ala sani gi Gadu. Big tune, big tune. Ray, hope. Ya, èn hope. Yu wani gi den sma howpu, èn yu taki te a sani no e go, yu mus poti bribi ini Gado èn yu mus begi. Ma a no makkelijk so. Niks no makkelijk ini a libi, ma ala sma e feti na en fasi. Èn mi e bribi tak' un kan gi unsrefi a power, winsi fa. Omdat winsi fa a libi tranga, winsi fa a e go fout, winsi fa san e psa, yu no mus lasi bribi, yu mus tan fight, want a libi na wan feti. Na wan constant fight, da sowieso yu mus abi hope. Dati na wan main sani san kan tyari en waka. Oké. Yusrefi, te yu lasi bribi, yu e go tapu yu kindi? A no nomo nomo tak' mi mus go tapu mi kindi. Omdat yu no abi fu go tapu yu kindi fu yu begi, of yu no abi fu go ini wan kerki. Yu kan begi winsi pe yu de, yu de oso, yu de ini wan wagi, yu de ini wan wasi oso. Winsi pe yu de yu kan begi tak' boi, ya, so a sani, so mi e si en. Ma ala man abi en fasi fa a e go om nanga begi. Tra sma abi fu go ini wan kerki, tra sma wani go ini wan, yu sabi, ma mi e denki tak' winsi pe yu de yu kan begi, yu kan pray. Oké. A clip yu launch en na STVS tide. Èn na STVS 1 yu kan si en. STVS 1 yu kan si en, want no wan tra presi a no de, a no de tapu YouTube, a no de no wan sei. Dus efu yu wani luku a clip, na pas te STVS. Ya, precies. Oké. Ray, fa a toekomst ziet eruit? San yu o du baka disi, of yu o meki disi teki wan moi climax, dan yu o kon nanga wan trawan? No, mi denki tak' mi e wroko nanga a firi. Mi no kan taki san o psa tamara, san o psa later, san o psa ini wan wiki. Ma a enige sani san mi kan taki, mi e tyari en waka. Continue. Mi e tyari en waka fa mi man, mi e du mi best. En ya, that's it. Ma mi denki mi abi wantu nyun project san e kon. Mi abi wan poku nanga Busy Signal. San mi o launch, dati mi o launch en bigin fu a yari. Ai, dati mi abi wan poku nanga Busy Signal san o kon bigin fu a yari. Ma mi denki taki bigin fu a yari na tu poku mi o launch one time, boom. Oké, tot slot, wan man e taigi mi dya taki aksi Ray o te wi o abi wan Ray Nijman concert, yu wan full vanaf bigin te nanga now. Ya, toch, mi e denki taki dati de fanowdu wel, ma na den orgaman mus bel, mus teki contact nanga management, èn den kan seti wan show. Ma na tru taki mi no gi show ini Sranan fu concert. Ya, ma dati o kon wel, mi e bribi taki a o kon. Èn mi o breiti, want mi sabi taki wan publiek e wakti mi. A regel. Big up and make God bless you. Give thanks, meki a bless unu tu. Èn give thanks ala den fans san e support mi, ala den sma san e gi mi a power. Keep going, un de samen èn bless up. Bless up.